Nan dihlak Bawipa thluachuah pe hna seh. Hallelujah. Hallelujah. Amen timi paoh Bawipa thluachuah pe hna seh. A ti lomi zong tlawmpal thacim pe ve ko hna seh. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk tuzaan caan tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah nan rianṭuannak cio Bawipa nih an umpi hna. Zung nan kainak Bawipa nih an umpi hna. Tuzaan hi Bawipa ṭha tuk hi kan siama nai a dir kho lo deng ma. Ani aw kai kholh la a ti le tisa a somi kha mi fa deuh hi an lung rang deuh ko rua. Ani aw tisa a so bak mi palak mit ta lo bak khat ai rem ai rem a thet ko. A thet ciammam cu a man tong ciammam cu a ti le kan lo deng ma. Pathian a ṭha le dam tein zan hna hna sak ko ṭha. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Hallelujah. Pathian zaangfahnak si. Tu zing ah tu chun ah thawng kan nun theihmi cu Australia kan hawipa Sia Lian Hrin amah cu hawikom ṭha ngai kan si hna. Malaysia zong ah khin CCF ah hruaitu Khrihfa upa khong ṭan zeimaw ṭuan piak hna. Australia phaknak hmasa rih lo. Amah rianṭuannak tein motor ai hmang i amah tein kal ko bak mi kha. A hnu lei motor ngan pi nih a van rem van rem van taih cio le sok cik cek in a nunnak a ti ko cu. Ka langhter duhmi cu amah te le kal ko cu sualnak zong thei lo. Mu zu zong a ri mi si lo, phe zong ai ka mi si lo. Amah tein rianṭuan a kal cu amah mi. Motor ngan em em bak le van thuat ciammam cu sok cik cek si ko. I ka chim duhmi cu a si ti ahcun tuzan caan ah Bawipa nih a kan vel lo ahcun khakha si ko. Pathian vel lo ahcun aw hleihlang pakhat te tum ah hin i cang khawh si. Kuah khawh si. Cu van cu lio ahcun Pathian nih cun a kan zaangfah tuk. Kan dihlak hna hi Bawipa nih a mithmai ceu tu a kan hmuhter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thawngṭha chimnak ah ka luh hlan tiah thawngṭha pakhat te chim ka duh. Tangkua kan rak kai lio ah hin Thantlang ah a sawng ah cun kan um i a sawng ah upa cem ka si caah zan nazi pakua pahra hi kan caciah a dih tawn si i pahra hin thonglong kan tum i an tansi ni tuah i pahra le cheu cun kan i tong. Cu ahcun nazi pakua le minute zeimawzat ah khin kan saya pa sinah bawmh a halmi pakhat a rak ra. Cu mipa pakhat rami cu saya kan phak a tlai cang ca e kan fate nih a kan thih tak i thlahtu kan nei ti lo e. Cucaah cun na siangngakchia nih a kan thlah kho hnga maw tiah kan sayapa sinah bawmh rak hal. A kan chim le kan sayapa nih cun a sawng i kan um lio ahcun chuah hi kan duh tuk cawk. Chuah khawhnak lam a si ahcun thlan caw zong kha zan tim caw zong kha poi lo kan chim. Chuah kan duh tuk caw sawng um lio ahcun chuah timi sunglawi tuk. Kha tiah khan aw a si ko. Kan kal ko la, nan kal ngam la ma ti kan kal ngam ko la. Eh, keimah cu upa cem ka si, pumrua zong an cem ka si ka nau le cu zeimaw hnak tuah tete khi sin hak. A ral che me mi pot kan hal le an nih an fate kha cu thlaruk te khi si ko. La zong ok zong a tlak. A puak an puak ding khi si. Ani aw kan na le dat mei pakhat minung palei thum kal le minung palei thum an dat mei pakhat te kan i ken. An ma zong nih cun dat mei pakhat te nei dat mei pahnih in khua tlung ding asi. Kan va kal le sizung ah an piahmi kha a dih cang tikah sizung in kan chuahpi cu 11 tluk hrawng si. Nang upa cem na si le hawi hla cem a puak ko. Ah puak ko. Ka duh ve lo. An duh ve lo khan i lengmang le a kan fialtu hmai kan khap ti lo. Pu rong a nge ra chiat na phu ko. Senior cun puak ko ne ning ka ti le mit chin kam si in. An man ti le mithi puak cu a fawi lo. Mu ka van puak le ngakchia lu pai dang lo e thi lo cu thi si ko cu. Upa si zong ah thi ngakchia zong thi si ko ai dang lo. Nan theih ning ah hin a har tuk o. Zanak tlang pa chairman teih ka lo. Zanak tlang pa pakhat cu chairman ta in ti le atu cu susui lo hawi le nih group song an ṭhuatnak caan salam. Ani o mithi cu thi si ko le ngakchia lo phai tang lo cu. An man ka puak ter le puan ka van i oih chaw. Ka hawile nih dat men van van. Lungre thei ding hi a mak tuk. Ka kal le ka lu hi ar bawm a ti ah. Ka kar khi hi fak zong ka kar kho lo. Tlawmpal te hi kal deuh hme ti a fawi lo. Lungre theih ning thli ka zat ning. Kan hong kan le chuk kan hong tum. Bu va chuk kan hong tum le aw. Kan tum tiang khan kan in chawng la ti aho hmanh ka ti lo. A ri zong cu rit ve reng lo le. Lur theihmi pakhat ning ti pakhat ka si ko. La buva kan phan. Cho le kai ding kan si. Cho le kan man kai kho an ngakchia kan cu keimah phu sai khan a va lum chih te si la. A lu kha va thom kho deuh lo le. Cho ka van kai khan puan nih khan rek hna ko a lu ka kalok an ka viu ka ve ma keimah chim hlah ko le kha an viu ta me pun foi lo pu cheu nang ma chu foi si lo chu chu no ka lu hi ar bom lam nai te sin an khal kho kho kan va kal le dai lei pahnih ah an khua kan phan an khua kan phan i aho hmanh nih ka hawile nan ka chong ngam lo a rit lo le dongnak khan cu kai nek cang pu pu lo lo ko hin kan kal khua phak lai hrawng tal khan cun khua phak lai puak kha cu ka hawile pa hoi am na ka duh ti lo cu phak lai min chat ma cu a duh ka duh lo ka pu lo lo ko hin ka ti le ka puak lo lo an khua tiang ka chim duhmi cu mithi puak cu lungre thei tuk cu mu i Cu lio cun voikhat ka hawipa sia pa pakhat a chim le Rengkun ah khin anmah khua tlanglei nih khin hnalung lei parku a ṭhu ku an nei. Voikhat cu amah cu he cun cingla rualchan kan si i a neih niammi an si. Rengkun ah amah cu ka va tlawng ee ti. Ka va tlawng i ti. Ka va tlawn ah khan amah cu mical ngau nawn pi si. Keimah zong nih ka hmuh balmi minung si. I Annih Kawlram cu nan theih bantuk CNCU mu inn kha tlakrawh an kul ti cio si hna i cu ahcun cu kan pa doctor paraku bak cu an inn leng ah khan aw zeidah rak tuah tiah a cal thleu mu tleu lo khun a ti le ni ni van cem kha a cal kha tleu lung a lang ko ti Cuti a ru khun kha van cang ah zei a hrut mi ah ka ruah cang. Eh kan pa hi ca rel tuk na hrut cang ko. Ka van naih deuh le lam nai deuh zong cu amah ning tho si ko ti. A ti thiam. Ah kan lo cang. Chawdong hmun ṭha hnga maw tiah ka ruat. Ka van naih le aw innka cu ṭe tiah ka van on zong ahcun amah ning tho si ko ti ti tho. Ka van nai deuh le a donghnak ka fianmi cu nau a rak i tuak le nau a rak awi ti. A nungmi te puak ahcun oi lo ṭha lo le rak awi ve ko cu. A thimi puak cu lungre thei. A nungmi phuak cu aw cang lo khawh he hna le pawl thei ko ne hna si. Amen. Kan fian khawh nak nih Bawipa in kan chuah piak si. Amen. Keimah nih ka tonmi si mithi puak cu. Tuzan caan ka dawmi ka hawi le hna kan dihlak kanmah le kan si khawh tong Bawipa thangṭhat hna si. Ka nu le ka pa hna Bawipa thangṭhat ko hna si. Pathian thangṭhat cu kan ningzak hlah seh. Kan hawi le kan kom he man i sik hmanh dei kan ning a zah lo cu. Kuak kan i dang hmanh ah pei kan hmai hngal tuk cu. Zureu kan i dang hmanh ah kan hmai hngal tuk salomo. Bawipa thangṭhatnak ahcun kan hmai hngal te ko seh. Zeicah amah cu a kan khamtu Bawipa si, a kan tlanhtu Bawipa si caah kan thangṭhat te hin kan hmai hngal ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sia cun tuzan caan ah Cathiang ka rak rel lai i tuzan caan ah Cathiang i hrawmṭi dingin Bawipa sin ka rak hmuhmi Pathian biatak Korin cakuat dal nga Korin cakuat dal nga caang 17 Pathian biathiang ka rel lai. Korin kuat hnih dal nga caang 17 Pathian bia ngai hna sih. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha aa thawk cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mi zeihmanh a ti tikah hin fiang tuk in a langhtermi cu degree neimi a ti lo. Lothlomi a ti lo. Zutama a ti lo. Miding a ti lo. mi zeihmanh chungah kan dihlak hi san dih kan si. Kan i tlum dih Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mi zeihmanh a ti caah hin aw tuzan ah hin Bible hi kaa zawn te ah hin aw mi ngo deuh ti seh law kan lo bak. Kan lo bak. Cheukhat cu dan mei cem hmanh ah hmuh lo timi kan tam. Salomo sihmanhsehlaw mi zeihmanh chungah hin kan nih zong kan i tel dih Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah cun mi zeihmanh chungah kan dihlak kan i tel hna. Cucu kan van a that tuk nak si. Ka dawtmi ka hawi hna, zei biaknak a ti hlei lo. Cu biaknak a ti lo, kha biaknak a ti lo, mi zeihmanh a ti. Hallelujah. Baptist a ti lo, believer a ti lo, UPC ti lo, Hindu ti hlei lo, Buddhist a ti hlei lo, Khrihfa a ti lo. Aho hmanh a ti lo, mi zeihmanh a ti. Khrih chungah a um a si ahcun mithar a si. Hallelujah. A nunning hlun belte kha a lo. Ai thawkmi cu nunning thar in ai thawk. Kan Pathian min thang si ko seh. Cucaah cun a tang te i dal ruknak te kha ka vun rel chih lai. A ngan paruk i a hme pahnih te ka vun rel chih lai. Pathian nih nanmah cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i kha caan ah khan zaangfah kan duh hna caah nan biachimmi kha ka rak in theihpiak hna. Kan sual bupi kan rak chimmi kha a rak kan ngaihpiak ko cu. Biathur nawmpi kan rak chim buin Bawipa kan rak timi kha a rak kan theihpiak cu. Ka rak in ngaihpiak hna i a ti theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha ni ah khan ka rak in bawmh hna. Zeicah khamh a kan duh caah si. Zei ruang dah khamh a kan duh? Ka dawtmi ka hawi na ka nu le ka pa hna a rak kan bawmhnak cu dan ruang si lo. Cycle kan i cit i kan i ṭaih dengmang lio zong khan a kan khamtu cu Bawipa a si. Zeicaah kannih a rak kan bawmhnak a ruang cu khamh a kan duh caah si cu. Rawl na ei i rang deuh na ei lio ah khan na eimi kha na rawl luhnak a lut loin thli luhnak ah a lut kho. Cu lio zong ah cun a rak in bawmtu kha Bawipa ṭhiamṭhiam si. Zeicah khamh an duh caah si. Voikhat cu khuate pakhat ah Christmas an tuah i an family kha Christmas an i ngaih tuk caah an lawm tuk i lai lei cu changpi den kan ti lai cu changpi den kha Christmas lai cun duh tuk cio hna an den an chungtling te hrim em em nuam em em an um i an pa nih cun changpi cu a van par van par i chi he van toih kha ka lei hna lai thlan cam thlan cam lo si lo thlan cam ko an vun la an pa nih hawi hlan cam khoi chang ke lu na a sau ka ngai changpi cu na lak la a van ei chiam cu a rawl lu na a lut ti lo a thli lu na a chiam chang a chok kho ti ai teng ai thi ko ka dawt mi ka hawi le hna ka nu le ka pa hna tu zan caan tiang i Bawipa nih zei ruang ah dah a kan khamhnak zei ruang dah a kan huhphenhnak cu zeidang ruang a si lo khamh a kan duh tlan a kan duh caah a si Bawipa min thangṭhat si ko seh cucaah cun tuzan caan ah hor thihnak hor tlang in na dir lio caan ah an hupphengtu an tlaitu kha Bawipa Pathian si cucaah cun mi zeihmanh Khrih chungah um ahcun mithar a si a nunning hlun kha a lo hrimhrim a ti cucaah Tuzan caan ah cu he pehtlai in Pathian bia kan hrawm lai. Kan pa Reverend Dr. Za Ṭhio nih a chimmi ka duh tukmi bia pakhat a um. A chim zong ka chim tawn. Zecaah ka nunnak a ka cawm tuk caah hin ka Khrihfa nun Bawipa ka biaknak ah hin cu biatak nih cun ka nunnak a ka tlaih peng ve caah nannih zong thazaang si ve lai tiah ka zumh. Cucaah cun rak chim ka duh. Amah nih a chimmi cu voikhat cu a ti. Mizoram ah camping tuah ding an ka sawm e ti. Atu bantuk nikhua caan hi si. Fur a si. A si ahcun camping tuah cun kai thawh ne lai ka ti i ka bag cu kai ken i ka kal. Ka kal i keimah te tawng cu ka si. Ka ra i Tio ka hung phan ai ti. Fur cu si ko ka zum ka zum na cun lawngzam tu tal an rak um te ka ruah te. Ti ca rak ngan tuk tikah khan aw thing he lung he fen ko lawngzam tu zong um lo. Aho man minung an um lo hi. tuzan bantuk thawk ding si. Kala le ti a lian. Ka bek cu tiva tlang ah cun ka chiah i zeitin hme ka tuah lai ka ti. A tuah awk a ṭha lo. Kirtak tia le an ka hngah bak ding si. Kal tia le ti nih a ka fen ding si. A ruak ka thei ti lo ka van a sang. Thla cam len zong cu a zor hlei lo. Ah, zei si hmanh ah ka ti le pasal ka thi a thi ka ti le ka be kai lak le ka ka kir tak diam ta. Pasal ka thi a thi ti a ti le ka kir tak diam. Atu zan tiang ka nun a ka cawm peng. Kir la sila pasal tia tan sila thi ko lai cu. Tu chu kan hmu na sai ti lai lo. Tu zan ah fianter ka duhmi cu ka dawtmi nu le pa hna ka hawi le hna. A rang tukmi caan thihnak tiva a luang cuahmah mi AIDS cancer a luang cuahmah mi ah hin Kannih zong aw zei ruang dah cancer kan ngah, zei ruang dah AIDS kan ngah ti ahcun aw mi nih a kan ṭhenmi si lo, kanmah nih kan tuarsermi ruang kan comi lawng te si. Cucaah cun na hmai ah luang cuahmah mi hi pasal na ti i na tan chung paoh cu zohhmanh na thi ko lai. Rak tan zu tiva a luang cuahmah mi khi rak tan na thi ko lai. Kuak tiva a luang cuahmah mi khi rak zu na thi ko lai. Sinain nutling patling simi nih cun pasal ti ahcun kan bek elak in tan loin kir ngam ding si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nutling simi patling simi nih cun kan kir tak ngam ti ah pei kan nun lai cu. Hallelujah. A ṭha lomi cu kir tak ngam ding si. Hnulei chin ngam ding si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Tuzan chan kan dihlak Jesuh min sawm kan duh hna. A ṭha lo ti kan theih ko mi cu kir tak ngam hna si ca. Bawipa kan cung ai lawm lai. Damnak kan pek lai. Rumnak kan chap lai. Nun khuasaunak kan pek lai. Hallelujah. Kan nu kan pa hna tu le fa ca saupi nun na duh maw? Fanu fapa ca thluachuah bawmal za sawm tiang na duh maw? Na duh si ahcun a ṭha lomi ti na theimi kha kir tak tuah. Bawipa cu nun saunak petu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah cu tuzan caan na kir tak nan a biapi tukmi si. Pahnihnak Pathian bia kan relmi chungah kan vun lut lai. Mi zeihmanh nih Khrih chung i um ti ahcun mi thar a si. A nunning hlun kha lo. Mi zeihmanh a ti ahcun zutama pa zong ai tel. Kuak zu pa zong ai tel. Keimah hi Pathian hmai ka chim phuan si. Keimah ka pa hi pheka a si caah ka ngakchiat tein pheka ka thim. Ka pa le ne ka mi phebul tan ti a fir lengmang. Sial an pawng kai kah peng. Ka thiam tuk. Asinain cu phe kai kahnak sal in cun a ka luattertu cu Khrih chungah ka um ni thawk in ka luat ve. Amen. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuzan caan ka ruahmi ka hawile hna nang teh zei sal ah dah na tan ve? Siangpahrang cauk pahnih. Siangpahrang cauk pahnihnak a ngan panga a hme pakhat in kan hmuhmi cu aho kong dah a si ti si cun Syria siangpahrang ral Syria siangpahrang pa nih ai bochan taktakmi Naaman ralbawipa kong kan hmuh. Syria siangpahrang pa hi Bible cathiang cuka cung cu kan vun rel te kan hmuh dingmi cu Israel mi hna le Judah mi hna nih hin Bawipa Pathian kha a lung an tong lo. Zei ruangah tiah cun a lung an ton lonak cu Bawipa Pathian lawnglawng kha bia loin siasal kha an ser i siasal hmai an kun caah Bawipa cu ai lawm lo. Cucaah cun Syria siangpahrang pa kha amah zumtu a si lo nain Israel mi lungfimnak ding caah teinak a pek cuahmah lio a si. Kan fian khawhnak ah ca Bawipa kan bawm ko seh. Israel mi cu amah thim bak mi an si ko. Asinain Israel mi hna nih Bawipa an pial tak lio caan a si caah Bawipa a ngaih a chia tuk. Zumtu hna nih Bawipa kan pial tak tikhan zeitluk in dah Bawipa a lung a fah ti ahcun amah sinah kan i mer ṭhan khawh nakhnga ding caah hin aw zohhmanh zum lo tu tiang do Bawipa nih khuaruahhar si. Cu tikah cun Syria siangpahrang pa cu ral teinak Bawipa nih a pek lio si. Power taku a pek lio si caah amah nih cun ahodah a ngeih? Syria ram vialte uktu siangpahrang pa nih ralbawi pakhat a neihmi cu a min ah Naaman ti si. Naaman ti a sullam cu lawmhnak, nuamhnak ti si. A min definition kan zoh tikah kan hmuhmi cu lawmhnak, nuamhnak ti si. Ai a min sullam cu ai lawm peng ding, ai nuam peng ding. Ai keih lo taktak. A min sullam cu lawmhnak, nuamhnak. Asinain Bible kan vun rel hmanh a tangah khan zeitin dah um ti. Naaman cu lawmhnak nuamhnak a si cuahmah lio ah a min cu cucu sihmanhsehlaw Pathian biathiang ka rel lai. Syria siangpahrang i a ralkap bu haotu Naaman cu Bawipa nih amah thawng in Syria cu teinak a pek caah a bawipa mithmuh ah mingan le hmaizah ngaingaimi a si. Amah cu a ṭhawng i a ral a ṭhami a si. Sihmanhsehlaw mi thinghmui a si. Thinghmui zawtnak an hmai panh bal maw? An hmai panh bal. Thinghmui in ka zaw ti theih cun hmai a panh bal lo. A min vial ahcun lawmhnak nuamhnak asinain a hmai panh bal lo. A min he ai keih lo. Kan pale nih an chim tawn lengmang. A dik tuk ka ti. Khrihfa chan cu a si. Kan i thawh le kan fale hna ah David hna kan sak le zu a ram taktak mi hna an si. Ai keih lo ve ni. Mary ti khai ni hmawm peng. Joshua ti zan zun chuah hmanh leng chuah ngam bal lo. Joshua cu ral ṭha tuk caah Joshua ti zan zun chuah men hmanh rak ka zulu ti chuah ngam lo. Laimi cu min din au kan man duh tuk le mi pakhat kha mirang men in Henry hna kan sak lai. Henry ti khan ai dawh tuk nain kan i thawh le Riri. Cu tluk dawh lu cu sullam cung nei lo. Obed ti na cu a sullam ṭha ai dawh tuk mi si. Obed zong kan i thawh le Obed kan i sami kha aw aw i thin u si a ṭha lo mi si. Bible min ti hna cu Mary si Mary ti ko, Elizabeth si Elizabeth ti au ko. Laimi hi kan min bak i oh ai fa sakmi kan si. Na min si lo maw? Min fak lo ei nau ta ting kan si lo. Kan min simi cu i auh ding si ko. Kha van chim ka duh chimi cu Naaman si ṭung i a min sullam cu lamnak nomnak a si lio dawk ko ai lawm khawh lo cu. Zei ruangah ti ahcun aw a khan sangmi a tuarmi kha ahohmanh an tuarpiak khawhmi si lo. Zeidah a tuar? Mi nih an hmuh lomi angki chungah khan ummi cu thinghmui hma. Atu dirhmun kan chim si ahcun Kawlram chungah cun ka kua i ci cu bu cho mu ci min ong hlan ti bu cho mu ci min ong hlan reng si cu zeicah siangpahrang pa nih ralbawi ngan bik chiam cama ko si cu ralbawi a ngan bik si ahcun a pum ruai ṭhat lai ning a mui a vai dawh lai ning hei tuak ko rumra he nei lai ning ku happy pa hi lai ma lai pa cu pum ro ṭha bak si amah nak hmanh ngan deuh lai Naaman tuanbia kan rel tik zohhmanh cu tuk in a pum ro ṭha mi pa cu a um a kal ti a hmai a pan bal lo zau he lai na lo hnga ti cun ka mithlam ka suan rambu Khrifa he na lo la a su cu rambu cu a mit a ni bal lo ka he a thong na ka he se kha chat viar le ni zong ah ni lo zong ah ti kal si nan ni zong rambu Khrifa nan um lai lo cha Bawipa te chuan pe na si Naaman a ni bal lo zei ruangah mi nih hmuh piak lomi lungretheihnak mi nih ngaih piak lomi lungretheihnak hei ka dawtmi ka hawile na ka nu le ka pa na tu zan caan ah hin aw mi nih an in hmuh piak lomi lungretheihnak na ngeihmi kha zohhmanh ahohmanh nan in damter kho lai lo nan ka zum lo cun rak test te hmanh ka rak chim lai. Amah he pan lo. Naaman ralbawi pakhat nih a ngeih dingmi nupi cu muichia si hnga maw? Si la lo. Midawh taktak pumrua ṭha taktak. Von zong a zan le bang ci mi chawng ban hau lo ding bantuk a sol cu. Cucaah rampi pakhat i ralbawi nupi cu zeitluk dah rumra ngeih lai. Ai dawh lai. A sam thlai a rem lai. Mitthlam sual khawh si. Cucu nupi a ngei. Naaman ralbawi nih cun he tiah ral a va tuknak ah voikhat cu Israel ngakchia nu te kha an vun tlaih i Naaman ralbawi pa nupi tuam mawitu ding zohkhenhtu dingah sinum kan ti la cu an lak. Ralbawi inn um ahcun a ruah tik a ruahnak ah a nuam tuk hnga ti le a pi le a pu zong hna le an hmai a panh bal lo. A pu zong hmai panh bal lo, a pi zong hmai panh bal lo. A lungre thei tuk Israel cu ai thawh le voikhat cu a pu ai kholh lai khan a thli te a pu kha uniform he ma cu dai ti hin ti bia cu ko cu a van kal cu thup thep i kha si ko cucaah a chung lei a lang lo. A chung lei kha hmu hna sehla a hung ne ti la lo hi ti hmanh ti la lo. Zeicah thinghmui zawtnak le cu khua chungah umnak wan lo cu hau leng minung an si. Cu ah cun aw nungak an sinum te a holh a ngam lo. A pu cu zung ah kai siangpahrang inn ah a pi cu Israel ah cun kan si. Pipi na sinah bia ka chim hau. Zeidah chim tuah? Pipi vei aw ka pu hi a dam lonak a thinghmui zawtnak Israel ram ah va kal seh law a dam ko lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Syria ram in Israel ram ah va kal seh a dam ko lai. Syria ram cu zumlotu umnak si. Sinain Israel ram cu Bawipa mi umnak si. Israel ram ah va kal seh a dam ko lai. Simon nu te pipi si. Thawngṭha theih te cu ai lawm tuk cang. Zeicah an nuva in an hmai a panh khawh lomi cu an pa zawtnak ruang an hmai panh khawh lo cu. Ze ka fa kai lawm tuk mu. Naaman nupi cu khoih hmanh huam ti lomi a sang hmai he huam ti lomi kha a mitthli pawl a lang pawl kha voi dang i hey hey a sawh tawnmi a hro tawnmi hna kha damnak thawngṭha a theih tikah cun a aw nem thluahmah. Ei nunu nang tisa van so ai ka pi khuruar si. Thawngṭha nih cun aw mi nunnak a thlen cu. Hallelujah. Biatak nih cun mi nunnak a thlen a sersiam. E kha me kha cu bantuk van chung ai ka pi a kan hro bal ti lo. An khuruah. Solomon hi ka uar tuk. Solomon siangpahrang pa hi nupi tampi a neimi si lai. Phungthluk bia kan rel te kan van hmuhmi cu nupi a tlok ciar tukmi he umnak cha cun thetse ram i mah te lawng khua pasak zia rak ṭha deuh. A ṭha tuk ka ti ke zong. Na num sual ve cu ka ngai ko. Cucu Solomon ha nupi a thong an neimi si le nu ziaza tam tuk kha a theih caah khan a ti bia cu. Nan nih cu ne tel lai lo ca Bawipa thluachuah nang pe hna seh. Lakphak ti dau tu lo na bawm lai ti. Solomon ti cu a nupi tlok ciar vui vai mi um cu a celh a celh ve lo. Khi tluk milu sa pa nih a celh lo mi cu aw kan nih chin chin chim ha. These ram i mah te lo um ti cu lung a len khawh lai di tuk hman. Hmu ding zong um lo mi. Lin nang hoi la cu hman cu a nuam deuh. Zei ruangah vuivai tlawhciar a nuamh lo zia chim duhmi si. A ṭhat lo zia. Naaman nupi cu a van i kholh le an sa an i ummi an mitthli le lalang vialte nih cun kan pi vancung mutlak han tiang khua ai dawh tuk. A van i ṭamh ningcang te van i tuah ti cu ai dawh tuk. An khuaruah. Khual hlah maw kan den ti. Zeicah minung hi aw kan mit hmai a pal le pal lo cu van le vawlei dawh kan dan cu. Nan ka zum lo cu Pathian hmanh. Na dam lo sili khi hman vai thla hmanh. Na lu fa tu le kha hman si pe si ma. Asi. Va zuar thong nan thlak lai. Dam le dam lo cu ai dang tuk mi cu. Thawngtha nih mi nun a sersiam mi cu ai dang tuk cu. Hallelujah. Amen. Thong hnih le panga ah khan Mizoram ah kan kal i ka hawipa saya ta nawng ka thi tak cang. Amah he cun kan kal i Lalruat Mawi amin than siling kha si. Biate ah caan an hmang i cu ahcun kan vai tel ve. Ah, Burma le in evangelist pahnih an ra ve le an ti le speaker pahnih an ra ve an ti le a kan tawi om ve kan va tawi om ve hna. An sinah cun kan vai tel ve i an saya pa an speaker pa hi hika ummi nannih sinah cun aw anih sinah cun nannih cu vancungmi bantuk nan si. Thawngṭha chim lai ti lo hok chuak ka zoh le ka hmu lo khawt le necktie lo ka hmu. Amah nih amah nih ka chim sual lo aw hmu cio le keimah nak hmun fak deuh nan chim la. Amak tuk. Ziah ka hmu tu lo ka ti le siap ka hawipa nih na hmu lo ma khi an nak taktak. Asinain ka chim duhmi cu a mak tukmi cu thawngṭha nih mi nunnak a sersiam tikah cun a hung dir le pulpit cungah Pathian bia chim ning a kan chim le ka hmangaih ai dawh ning khuaruahhar bang ko. Ah, cu bantuk pa cu zeitluk cu ai dawh hnga ka ti. Kan keimah hmanh hi ka hmangaih ka uar tuk. Ka thlah siang lo le bia te lawng i program hman ṭi kan lungtling lo le kan zulh ni hna. East Lungdar tiang kan kal. Kan ra ve rih ko lai kan ti le e ra ve ko ti le an motor te kan ṭol ve kan chei ve. Lalruat ma min than siling kha si ko. Chomphai patung pawl le bang cun Lalruat mai tho cang ngam aw an ti. An thaw cang ka an cei cu Lalruat mai tho cang ngam ti to si cu. Pathian nih aw a thawm i hman lio ahcun mi vialte nih thaw Bawipa bia cun kai chan cu. Cu tluk bak cun si. Ka chim duhmi cu cu kan speaker pa cu a nak tuk nain Bawipa thawngṭha biatak nih cun mi nunnak hi a dawhter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu tikah cun Naaman nupi cu ai lo. Eh, tuzan le cu uman lawi la le ka van chim la. Ai lo tuk fe. Zanlei sang cun aw inn leng ah cun samhriah pa cun ai chok. Lam zung ṭumnak lam le chazok. Naaman le a ṭapi pawl cu thup e ṭhep e tiah an hmaichiat ning hi electric tum bunh sawsawh mi khan lo. Pathian fa cu ka chim ko lai. Biakinn hna kal i hmai panh lo hna hi aw zohchia tak cu. Biakinn phak i a thin hung mi lo pang. Khuai nih hlah ma se ti aw. A si bak lo cu biakinn kan phak ahcun kan thil vialte ṭhum a hau cu. Hallelujah. Biakinn hna kan phak cu kan thil ṭhum ding si cu. Nan ka zum lo cun va rel hmanh. Mathai nih a ṭialmi thawngṭha dal hlei khat caang 20 le caang ka rel law re a theimi le thilrit mi hna ka sinah ra tu a timi khi zeidang si lo cu kan thilrit kha amah a ṭhum si ti cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kannih cu kan thil zong kha kan i ken kan kal kan ken kan ṭhu thla kan van cam te kan phak cang khan bawi men kan kan i pum hla sa le oi tam deuh an an sak sa tuk kan an van kal le thawngṭha van chim le kan duh ning si le thawngṭha chim sa thia ti lo kan thilrit mi vialte pin ahcun thawngṭha chim ning che kan ri tak chin lengmang kan niam chin khachuah petu nih van pek le Ahohmanh zoh ti lo, a hmai zong zoh ti lo, kut kut zong chim hlah, a hmai zong an fa fa le inn kan phak cu nupi le fale i vuak colh si. Biakinn kan phah ahcun ka nu le ka pa hna kan thil ṭhum hna a si. Kan thilrit chawn awk kan hngak tu cu Bawipa Jesuh si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na thilrit kha aw na leiba lawng si lo na dam lonak thilrit zong kha chawn ding ah Jesuh nih hngak ko. Hallelujah. Na dam lonak thilrit zong Jesuh nih chawn awk. Naaman nupi cu aw Naaman le a zul a tapi pawl cu an hong lawi le Naaman nih an inn cu van zoh le inn leng ah cun an nu cu a chok ko. Ziah khual ma kan nei hnga hi? A thei ve hlei lo amah cu. Bawipa a si ko la. Kal deuh u khua kan nei si ahcun. Zia thong ka thanh hnga lo. An van neih deuh deuh le a zultu nih Bawipa khual a si lo kan pi si. Ah si la lo nungak thiam tuk hi. An van luai lo inn leng an van zoh le Naaman nupi cu ei man Naaman ti cu nungak thiam hlah nungak thiam hlah ti ko silo uman vei aw thawng ṭha chimh ni pakhat kan nei si maw hmai pan hual si maw ara kha zeidah chim ni cu na ka theih hol chuh mileng kha cun zeidah nak chim ma Vei uman hika cu chim phung si lo ama lo inn ah khan a kal hau. Kal ne. Inn ah khan cun uman vei aw vei aw tara chim ko cu. Thong thai the rak tu tu ko hi. Ma zong hi. Thong thai the rak du tuk ve ko. Zeicah mi vialte nih thawngṭha theih dawh kan duh cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu vialte tu cu Bawipa thawngṭha i phuan ning hi phun hnih in ka chim ta lai. Jesuh cu vawlei ah a rat ah khan mifim hna sinah cun ai phuan ning cu zeidah ai phuan? Mifim hna nih an thiami cung le ai zohnak ai phuan. Sinain aw tukhal hna santlai lomi hna si ahcun arfi i ei phuang selaw tukhal hna nih khan a chur chur ti lo. Cucaah cun tukhal hna sinah cun arfi ai phuang ti lo. Ceunak nan sinah ai phuang cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ceunak nih van kah ciammam hna le cu ceunak lawng cu si loin a chung na rami cu bia thawngṭha ra. Nan thinphang hlah u. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan nan sin ka ratnak nan cai thawngṭha hi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Pathian nih hin a thawngṭha a phuan tikah hin mifim mi hna sin ai phuan ning phun dang si i santlai lo mi hna sin ai phuan ning phun dang si. Cathiam ve lo mi hna sin ai phuan ning phun dang si. Voikhat belte A khua min cu ka chim hlei la lo. Nan nih hi biachim nan hmang sual la. Ka duh lo. Kawl lei a si ka ti la le kha vial khan nan lungfim ko seh. Minu pakhat i thla cam le thla cam fatin te Bawipa Kawl bantuk na ceunak ka kap law a ti thla cam. A thlacam paoh ruah i lai thlacam cu Bawipa pawl bantuk na ceunak ka kap law ti. An pa nih a zoh le zaangfah. Ah, a si ko ti lo kan nu ka le bia ka tlawng la zan hnih ka va riak la an nih sinah na pul sinah eh si ko na se zin bek te khi ai tim na ka mui lai ah an nu nih khan aw a kal tak ro ti ro an pa kha biak na rak riak ziara dat mei eva ready rol thum thum phai phut ni va kal o an pa cu biak na rak riak le zing lei cu an nu cu thlacam tlot bal hlah dei hlan in hong le an nu an pa an nu cu hong the an ni o kan cungah khin pulpit cu rak kai an nu cu ra le pulpit hma cu a khoi Bawipa pawl bal tuk na che na rak ka pan ti ba da mero thum zok man cha cha Allah Bawipa na fanu ka hai ko ko na nu mi pa chim ko ma thi lo an pa nih cun minu inn ah va ṭin law cawrawl va kawl. Pathian i cawrawl kawl fial hnga maw? A fial lai lo. An pa nih a zaangfah tuk caah Paul bantuk na ceunak ka khap a ti pengmi kha a zaangfah. Tuzan ca cheu cu Paul bantuk nam mi zong kan um ko lai. Cheukhat cu na zawtnak an dam tiah a lomi zong na um ko lai. Bawipa nih ai kan sinah ai phuan ning ai khat cio lai lo. A cohlan ning zia tu rak thiam hna usih. Hallelujah. Bawipa bia zeidah a si ti rak cohlang thiam hna usih. Cu tikah cun aw Naaman ralbawipa nih cun vai zei zeitin na si aw man vei aw ti vei aw ti ti hlah. Aw ka chim fam na cu aw kan sin ummi Israel ngakchia nu te nih khan hitin a chim hitin chim ti ti la chim ko cang. Thawngṭha theih cu mi vialte lawmhnak si. Kha uman vei aw ti vei aw ti kha he. A donghnak cun kha uman vei aw vei aw vei aw theu kha. Thantlang ah khin a min cu ka chim hlei lai lo. Pa fa hna pahnih um le khi cawbuk ah thlam an sa. Thlam pakhat pi a ngan nawn pi khi an sa le vei bak in thlam pakhat an lim. Cucu vei kha van vei o vei maw o ka van vei la van vei ne vei in thlam pakhat an lim. An i theithiam tuk vei khan. Taktak si. A lei ka chim lo ka thei ti ka chim na mu. Mi si chim ti hlah. Naaman ralbawipa zong nih ai ngeih tuk mi thawngṭha si ve ko. An nu nih a theih i ai lawmhmi ai dawhter tu thawngṭha kha theih duh ve mi si. Naaman ralbawipa nih cun ṭha tein an nu nih chim cu uman Israel ram ah va kal selaw a dam ko lai tiah na zawtnak hi a dam ko lai tiah an ti. Thawng ṭha thei cai lo tuk ve cang. A hmai a chiami vialte a hmai pan cang. Hallelujah. A dam hmanh a dam rih lo. Thawngṭha a theih. Damnak a um ko ti theih cu hmai pan cu. Hallelujah. Hakha sizung i an kan thlop i kan dam khawh ti lo Mandalay na kal la tiah cun ruahchannak ti kan nei cu. Mandalay hman cu mate chia mai ya si mai kha kan lung vai lo vai le ei ka fale nan ka dawt tuk le ti kan than um ngai. Ani cu damnak a um bak ti kha te chia si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Ai lawm tuk le. Ai kha si ahcun kan nu thai kha cak la. Inak khan chu hong chuah chu a sal pawl nih na man hmai chiat ding hung khan ti tu mi kha zong a hong chuah a hmai pan tu. Ei pa thong nang o vai la kha la. Ai se ka pu chu mi ma chu. A o ne tuk cho. Eh ti mi kha tu chu pa thong man ti ai vancung kai khi ro chu. Minung hi hmur ka nem nih cun ruh hmanh dawh khi a biapi tuk. Kan nih innchungkhur tam zongah va le zong upat hlah nupi le zong daw hlei hlah. Va le si min kha le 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 ti pam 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 me thai a zan dia ci ku hoi. A duh lo te bang ma bang hlah. Hmur ka deng te i chim khawh ko ding mi daw kan i pam chu. Hmur ka nem tein chon khawh ding mi kha i pam hau lo. Naaman ralbawipa a hmai a panh. A hmur kha a nem. Ai kholh thiang thil thuam dawh te. Khoi siangpahrang pa sin kal la. Siangpahrang pa sin ah va kal le. Siangpahrang pa Ka sinum nu te Israel nu te nih Syria mi kha upa tar zong a sinah tampi um nain damnak kong thei lo cu. Zei ruangah damnak kong cu Israel mi lawng do theih si cu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hna le min thei ko seh. Cu cu siangpahrang pa ka sinum nu te Israel nu nih Israel ah va kal sehlaw na thinghmui zawtnak a dam ko lai ti ca ca ka ṭial piak a ti. Khoi ti aw ca cu ai lak le a van ṭial. Thu Israel siangpahrang na sinah ca ka rak kuat. Ka ralbawi Naaman a thinghmui zawtnak rak damter na damter law sin na cei lai. Nan ka zum maw? A hlei ka chim lo hi. Bible rak rel na theih lai. Zei ruangah Syria siangpahrang pa cu Bawipa nih uknak power a pek lio si caah a lal saling si. Amah nih a teimi siangpahrang cu a nawl lai, a nawl lai lo, a min a pek cu. Bible khrep a min a si. Rak damter, damter lo cu na cei lai ti si ko. Cu ca cu ṭil he vai put tha nuam tuk cang. Loi le mai pan tuk zanlei rawl ei le aw voi dang i kheng khat kha bei ma bei lo ti tom le kheng li bak. Zei ruangah thawngṭha theih cu a nuam tuk cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Innchung khur khar i aw zoh hmanh kheng zong hlonh viar i ti pa bu cu naw zeitin na kheng kha cu a pil khawh ruang ha. Asinain aw thlacam bu te pa le hna i thla van cam nupi le hna amen nan ti fale nih ka pa kan meh te hi a thaw tuk la van ti i sik i vuak hna um lo cu naw kheng hnih thum lan hi a fawi te lo meh thawt ruang ai san lo. Zei ruangah thawngṭha a umnak ah cun luatnak a um cu. Hnangamnak um, Thiang Thlarau umnak ah zalonnak um ve si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. An rawl ka thaw tuk cang. Voi tang i zan khuadei an i pha le chantling vialte an lung vang mi kha cu zan an miku thawt ni cang mang pathum va ven man. Siseh lo. Titiang cu ka thei ve lo. An miku thaw tuk. Kha te kha an mitthli he la cun thaizing cu an i thawh. Haka Syria ram in Israel ram ah zei ruangah Naaman nih a dam lonak dam awkah an i thawh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan chan ah dawtmi nu le pa hna, Syria ah damnak um lo tinak si hi. Damnak Israel ah um tinak si. Fuh ko hna si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ningzah awk um lo. Hallelujah. Nangmah le keimah sim hna, nang le kei tham cu bokhat hmanh kan si lo, hi set au hmanh kan si lo. Ani cu a bo hmun ai thlai a tam tuk. Salomo. Naaman ralbawipa bo kha aw a ti ti cawk ding sala lo cu. Kan ni cu aw bo chim hlah. Na au ku hmanh kan ṭuan rih lo. Ningzah awk um lo. Ani zong dam a duh caah fuh bak ve. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A fuh ve cu. A kal. A mitthli he lai. A kal pa a sei ku zi chai nom ning cu. Ka van chei la. Siangpahrang pa sin ca ka van pek la le ka dam ter la. Siangpahrang pa sinah kal. Naaman ralbawi cu huham teinak Bawipa nih a pek hna le si caah an ṭih ngaingai mi si. Siangpahrang in ka congtu cu zeidah? He ca ka pek. Siangpahrang pa sinah cu ko eh a va kalpi le siangpahrang pa nih cun van kau le. Tho Israel siangpahrang na sinah cu ko ka ralbawi Naaman a thinghmui zawtnak rak damter. Na damter lo ahcun na cei lai. A van timi bia kha a van rel lai. Siangpahrang pa a chimmi bia cu a puan bak theh ti. Keimah cu mi a that kho i a nunter kho tu Pathian na ka si. Zohhmanh ah a cakuat hi a ka ngiar si ko lo maw? A ka duh lo na si ko lo maw? I ṭhawl si ti na si ko lo maw? A ti le a mipi sinah a chim bak. Naaman zong cawng i piahnak cu thei lo tuk ve ko. Nan ka zum lo ahcun na lu a fah tuk lio ah khan pafah si damnak si ding hman zeitik hmanh a dam lai lo. Lufah mi damnak ding caan lufah si damnak si ding hau. Pafah damnak si cu pafah damnak si ding hau. Zei paoh amah le ṭhan na tem cu. Nan ka zum lo ahcun inn hmun chuak nan duh ahcun khi ka i kawl e pe hmanh zeitik hmanh a chuak hnga lo. Zeicaah damnak cu aw taksa damnak kan duh cun sibawi sin kan phan cu. Hallelujah. Thlarau damnak kan duh ve si ahcun Pathian mi rian Pathian rian ṭuan su kan hau cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amah le department ka ti um. Nan ka zum lo cun va ṭhiat hmanh thaizing le hmanh va phiat Rengkun kal ding le hmanh khi va phiat law Chomphai le kan motor vai ci hmanh thi hlan lo na phan la lo. Taktak si. Zeicah Rengkun kal na duh ahcun Rengkun phan mi motor ci tha. Amah le a lam te. Cucaah cun tuzan ah ka dawtmi ka hawi hna ka nu pa hna Bawi Khrih min in zaangfah zong nawl kan duh hna sawm zong kan duhmi hna cu Naaman nih ai palhmi cu siangpahrang sinah a si lo. Israel mi nu nih a chimmi cu profet um ko ti hi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu tikah cun siangpahrang pa nih a puan a theh bakmi kha profet Elisa nih um hmun in a rak theih. A theih lamkaltu an thlah hna le siangpahrang pa Zei ruang ah na puan na thleh? Israel ram chungah hin Pathian mi prophet a um ti na thei lo maw? Nangmah cu damtertu na si bal ṭung lo. Pathian mi prophet a um na thei lo maw? Van thlah ca ti le elo. Ka palh a ti caah prophet cu sinah cun Naaman cu a van hluai. Naaman cu van hluai lo. Naaman nih cun a zawn ka khen cang ti. Ai thaw le Naaman nih ti e kha atu cu kha Bible te ka van rel. Ai thawh i a ti. Ka kal lai i Pathian mipa nih hin ka van phan lai a Pathian min bak in a ka ka luak tong lai ka thing zawn a van tong lai dam a ti lai ka dam lai tiah a ruah cu. Bible ka rel ka ruah a ti bak cu. But cucu wrong thinking, khuaruahnak palh cikcek si. Damnak hi kanmah ruah ning a si lo. Damnak hi kanmah duh ning a si lo. Damter a kan timtu pa le khe damter a kan duh ning tu kan dam kha rak si. Bawipa min thang si ko seh. Cuti a si ta. An ra le kan da choi la le ti kan ti la le ti. An hong choi le Prophet Elsa inn leng ah cun an dir. Prophet Elijah nih lamkal he thlai, Gehazi he thlai. Maw ralbawipa, Pathian mi hmutu nih prophet ti cu an chan cun hmutu ti si cu mu. Prophet hmutu nih Jordan tiva ah khan voi sarih in vai hnim seh-law a dam ko lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian bia nih cun voi sarih vai hnim seh dam. Cu a theih cangka Naaman kha a thinhun hi a celh lo. Bible kha rel a thinhun tuk ah hin khuaruahhar thin. Ai thawh i chimmi bia cu ziah Jordan tiva ah cun kai hnim lai. Jordan tiva hi keimah cu ka phan lo nain Dr. Zalun Thang nih khan a va phah ah khan a ka chimhmi cu a cheukhat khi a nawi, a cheukhat khi a fim. I khuachung in a luangmi si caah tiva thiang cu si hrimhrim lo. Cu Jordan tiva i vai hnim i thian ning cu a ti le a thinhan hi a ceih a ceih. Ai thawh i siah Syria ram ah hin Abana tiva, Parpas tiva te hna an um si lo maw? Cuka cun kai hnim lai i ka thiang kho ko. A peh rihmi cu Bible dictionary kan zoh ṭhan si ahcun Abana timi le Parpas timi cu hi ka zawn tiva thiang tuk an si caah cu Bible dictionary cun zeitindah ti Golden River sui thiang tiva ti thun an auhmi tiva a si. Cutluk na thiangmi tiva cun kai hnim in ka thiang kho lo maw? A thin a cang. A thin hu tuk. Kal thluahmah kho cang. A damnak kong tuak ti lo. Kal thluahmah. Kan Lai holh ka duh tukmi cu hawi hlun philh hlah, hawi thar kawl, hawi hlun philh hlah, hawikom ṭha cu sui le ngun an si. Hawikom ṭha le liangdan ṭha. A rak biapi tuk. Naaman a zultu pawl nih cun an i thawh le ve aw pupu profet nih hin mu hinak in thil lian nganpi tuah khi in fial selaw tuah lo pi khin man um hnga. An biahalnak ṭha tuk. Naaman nih a duh ning ahcun aw Pathian min nih khan Naaman caw caw zakhat na na zakhat sia sia zakhat pok zakhat thak law puai tuan nan dam la ani ca ci mit thep e ca sui le ngun chawle va tam tuk a nei a damnak ding ca cu thu vialte cu ready um dih. Asinain Pathian mi nih cu a fial. Pathian mi nih a fialmi cu Jordan tiva eh voi sarih hnim kha si ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hawile te ka duh tuk hna. Bawipa zohhmanh Pathian mi nih an fialmi aw thil lian nganpi in fial sel tuah lo khi minung hnga. Cunain hi tham cu a fawi chinchin mi te si. Van tuah lo na dam ko hnga. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hawikom ṭha a herh tuk. Hawikom ṭha. Ah, zei lai kha ta chun kan chun atu dan cu ton cu crusade kai ve la man ti kai ha crusade na kai ha lo cu kal ko si ti he khin ai kha. Hawikom ṭha lo cu. Sinain ai tutan cu khuasak ka huam hua lo sinain hawikom ṭha mi cun ai zei sin ma hong kai ko. Kan hrawk te ko lai ti hi khi ba tha. Bawipa min thang. Naaman ral bawipa cu si ne ahcun si ko ne si ti le an ral le Jordan tiva kam ah cun an vun. Hi ka zawn dir hun a fawi lo. Naaman a teih kha vialte mi vialte nih mi vialte kha a mualpho hau cu. A ruak thei ti lo. Naaman nih cun zong hmanh zeiti si khom ah damnak ding ahcun a angki bak van phoih. Kha kai thiam mu kan fian khawh nak kan ca si. Angki van phoih le angki chungah cun van zoh law zoh hmanh thingmi man cu upui ti ti si lo te kan pu hi hiti kan ti lengmang men si lo te hi hmun ah pe a tlak lo hi zeica hiti in a rak titu vialte kha an an dam cu asinain hiti an timi pa kha a chung le an dam damnak ding caah cun angki hna kha phoih ta thu Bawipa min thangṭhat ko seh. Angki ummi bo vialte hna kha vawlei a chiah ta. Keimah tinak vialte hna kal tak dih lo cun Jesuh he ton khawh a si. Phorhlawtnak, ruamkainak, keimah tinak vialte hna hi chikkhat cu Jesuh he tonnak ding caan chiah ta hau ko. Zecaah Jesuh cu Nicodemus nih a rak ton tikah khan hitihin ti Nicodemus cu Sanhedrin ah khan biachimmi pa, upatmi pa, mirum zong a si. A rum tuk nain Jesuh cu Pathian fa bak si, Pathian saram dah si lo cun hi bantuk an tuah kho lai lo ti a theih caah Nicodemus nih cun a zal le a va ton. So hman Nicodemus nih Jesuh ton i a kalak lo a sinak vialte kal tak dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A rumnak zong in a chiah dih. Cawnpiaktu saya sinak zong a chiah dih. Jesuh he tonnak ding cun. Jesuh nih Nicodemus a chimmi ka duhmi cu Nicodemus, you must be born again. Na hrim ṭhan a herh ti lo. Na hrim ṭhan hrimhrim a herh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. You must be born again. Na hrim ṭhan hrimhrim awk a si. Amah cu sehchia ngai va kal ve le na hrim ṭhan awk si ti. Bawipa saya zeitindah milai patling pi nih cun ka nu pachung ah ka lu ṭhan lai ka chuah ṭhan la. Silo thlitu hi khoika an dah hram ti a rak thei lo men khoika dah kal na theih lo men Pathian thlarau nih kan thei ko si. Taksa in hrin lawng si lo thlarau in hrin na si ti Pathian nih thlarau hrim hrim hrin ṭhan si. A ruahnak vialte ai khel. Naaman ralbawipa zong cu zohhmanh a angki van i phoih ciammam cu a thinghmui zawtnak cu dar ṭhup ko. A zultu tete ka duh tuk hna. Bawipa ni zak pe na rak sial ti lo. Bawipa voi sarih ti lo nan him na lam thazaang pek. Hawikom Pathian minung kan damnak ding caah dotu si hna ko sih. Thazaang petu si a biapi. Hallelujah. Thazaang petu si hna sih. Ani aw Bawipa na dam ko lai he. Voi sarih te lo ma si cu. A zultu tete nih khan thazaang ma pek a tha tlung tuk ve. Jordan tiva chung cu a van ṭum le. Eh van him te nih a van him le a ruahnak cu um hoi cu. Naaman te pawl a poinak cu a ruahnak an ne peng poi ve. A ruahnak cu voi sui si ko voi khat kai nih ma han tlawmpal te ka dam la ti a ruah cu. Khuaruat thiam pa te hi a a poi. A van hnim le a van ṭhu le tiva chungah cun a van tho le tlawmpal te khi a dammi a lo nain a dam ṭhan lo. Cucaah Pathian bia nih cun voikhat nai hnim a tlawmpal te na dam lai ti um lo. Pathian bia nih cun voi sarih vai hnim ti si. Hallelujah. A zultu nih khan tiva tla te Bawipa voi khat Kan ni cu sil si lo zaangkhiar nai pum cang le nai thleng hua lo hi pum ti hlah ti he kha kha Ani o Bawipa voi khat in ai him atu voi hnih man him ahcun voi hnih bak si lai hi. A van in him ṭhan le a hi a van thar tlawmpal te a dam mi lo nan dam hlei lo. Pathian bia cu khuaruahhar si. Pathian cu a kri in Bawipa Pathian si. Hallelujah. A biakam a peh bal lo. Bawipa voi hnih na him cang. Atu voi khat na luh ṭhan ahcun voi thum si. Minung hi hawikom a biapit ning hi pawngkam a biapit ning hi si. Bawipa van in him ṭhan ko a van in him ṭhan voi thum hung chuak a dam lo. Mifim a si caah khua cu ruat ding te. Voi thum kai him lo tawng pa te tar ma si ram cu. A ruat vela cu maw lo kan si cio do. Kan i pum ko nan oh zeitin hme kan i si kho hnga Pathian bia kan ngeih ko nan hme ka si kho hnga kan khan hnga lo timi ruahnak cu neih ve ko. Voi li dah van an him a hong tho ai thleng lo dam hlei lo. A zultu pawl Bawipa voi li nan him cang he voi li nan him cang. Voi khat te na lu ṭhan ahcun mu voi nga nak si cang lai. Inn pa hna a rak biapit ning hawikom ṭha a biapit ning hruaitu ṭha a rak biapit ning kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. A biapi tuk ee. Kha lio ah khan aw hawikom ṭha lo si na seh la Bawipa voi li na tong cang la zei hmanh selo chuak tlung sih ti selo e ti hlan an tlung la dam thai hna lo chaw Adam ti lo ahcun inn khuachung umnak nawl ti lo khualeng ah chih sila au man tin ti lo ti zong ti lo. Asinain hawikom a biapi tuk cu cu si. An thawh le Bawipa van him ṭhan ko. A van in him ṭhan voi nga van him Adam he lo khua cu rut tu ma. Sinain Pathian bia cu voi sarih si. Khoi kai him ṭhan ko seh ti le. A van in him ṭhan lam voi ruk na hong tho le Adam he lo aman in Voi khat te ta. Hi lio hin khua cu ruah lo phung si lo. Tu voi khat kai hnim lai. Pathian bia nih voi sarih ti ka si ko. Va dam sual hlah ning law. Inn ah ka tlung kho ti lo. Kan nu kha zeitin hme va um te hnga. Ka mitthli le ka lalang vialte. Sinain Bawipa cu a zumh. Pathian bia a zumh Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun a donghnak tiang a tuah. Naaman cu a voi sarihnak a van in hnin cio a hung tho i a tisa vialte kha a dam dih. Ngakchia note tisa bantuk tisa a cawk i lawmhnak na khat i Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Ai lawm. Amah lawng ai lawm lo. Bawipa na dam ko lai tiah a forhtu a hawikom vialte kha lawmhnak na khat. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zohman Naaman ai lawmhnak an dawk a zultu an lawm deuh cu. Zei ruangah an Bawipa dam seh ti kha an tuk. An lawm tuk. An lawm tuk ti khan Profet sinah cun an sui le ngun le tangka vialte cu an va kal le zei kan ti hnga ka laksawng te ka cohlang ko kan cohlang lai lo sui le ngun cohlang cang va kal ko ka zawn te Bible te hi a rel te ka van rel ta lai. Pathian bia ka van rel ta hmanh lai. A hme siangpahrang cauk pahnih a ngan panga a hme 17 in ka rel lai. Khi tikah Naaman nih a si lo ahcun a ti. Pathian mi sinah a chimmi cu khi tikah Naaman nih a si lo ahcun na sal hi vawlei a ti. Mu vawlei atu vawlei hi la pahnih phor ka pe tuah tiah kan nawl e tiah a ti. A van chapmi cu zeitin tiah hmailei ahcun Bawipa sinah dah ti lo ahcun Bawipa sinah dah ti lo ahcun na sal nih hin zei Pathian sin hmanh ah khanghthawinak siseh raithawinak siseh ka pe chan lai lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A ka damter sertu Bawipa Pathian a si caah khan khangthawinak siseh raithawinak hi zei Pathian sin hmanh a ka pe lai lo. A nungmi Pathian sin lawng raithawinak ka pe lai ti. Kan Pathian min thang si ko seh. Hallelujah. Cucaah cun hi vawlei te hi la pahnih phor tein ka pe tuah tiah zaangfah kan nawl. Cucaah cun vawlei cu la pahnih phor te kha a pek. Cu vawlei cung te ah cun Bawipa Pathian sinah raithawinak a tuah i a nungmi Pathian lawng cu a Pathian ah a ser i Bawipa lawnglawng cu a biak cang ti kha Naaman nunnak kan hmuh si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeicaah kan ti si ahcun Israel ram in Syria ram ah a kir zongah khan Israel vawlei cungah dir in Bawipa Pathian kha biak cang. Tuzan chan ah dawtmi nu le pa hna, Naaman ralbawipa zong kha a damnak cu khoika dah a hnim? Pathian bia nih voi sarih a timi Jordan tiva chung ai hnim bantukin tuzan caan ka dawtmi nu le pa hna, Bible ah kan rel bantukin mi zeihmanh hi Khrih chung i a um tikah cun mithar a si te. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mi zeihmanh a ti caah aho phe ai kah mi te hlei lo, zua ding mi te hlei lo, lainawng mi te hlei lo, mi ding mi te hlei lo, mi fel mi te hlei lo, mi zeihmanh a ti ko caah mi zeihmanh chungah cu kan dihlak kan i tel kho dih cio hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Muidawh zong an i tel kho, muidawh lo zong kan i tel kho, papuar zong kan i tel kho, papuar lo zong an i tel kho. Kan dihlak in Jesuh Khrih dawtnak chung cu kan i tlum dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun mi zeihmanh nih Khrih chung um te ahcun mithar a si. Tahchunhnak kan chim si ahcun a fawinak in hitihin a nunning hlun kha a lo cang i nunning thar kha ai thawk cang. Zeiruangah Khrih chung a um cu nunning thar ai thawk a si. Hallelujah. A dinmi pawl zong kha nunning thar i thawk a si. Cucaah cun tuzan caan ah kan dihlak Bawi Khrih sawm kan duh hna cu mi zeihmanh a ti caah kan dihlak kan i tel dih hna i Khrih chungah kan um lawnglawng ah mithar sinak a si. Cucaah cun taksa damnak, thlarau damnak, taksa rumnak, thlarau rumnak, taksa fimnak, thlarau fimnak vialte kan neih khawhnak hnga ding caah cun Khrih chungah kan dihlak i paih ko hna si ti tuzan caan sawm kan duh hna i Khrih chung i kan um lawnglawng ah mithar sertharmi kan si lai ti hi a tlangpi in tuzan caan sawm kan duh hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih biathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.